Jadi jak peukaya ma nyang péng bansa Aceh. Péng ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Nyan ureuëng droeneuh ditem tipée, awaknyan jipajoh hareuta ureuëng droeneuh, hareuta aneuk yatim piatu, hareuta kaum duafa, hareuta inong balée nyang ka syahid lakoe geuh. Peue na neuseumiké syedara meutuwah, maka si Imran Pasé pakon bijaweueb sabe video lôn, nyan keunyan sabab punca jih bék beukah kanot bu lé binatang mata sarok nyan. Nyan si mata sarok nyan, watée jipeugah haba mata meukleb-kleb, bibi lagée asée seumeulih. Nyan keuh keu si Imran Pasé nyan. Sigang bangai nyan panitia ngeut. Nyan panitia ngeut nyan jih nyan. Hana pat jipakék saho. Mang keucuak PA jeuet lah jipakék. Di saat meurdehka Aceh, ubena partai-partai PA nyan nyang ka khianat peujuangan Aceh, nyang ka khianat bansa Aceh, saboh hanjeuet tapakék awaknyan. Saboh hanjeuet tapakék. Nyan gerombolan-gerombolan peungkhianat nyan, meunyoe takeumbangkan teungoh meurdehka Aceh nyan, awaknyan tapinah tausé. Nyang terutama sekali payah tausé si Malik Mahmud haram jadah nyan. Nyan si Malik Mahmud haram jadah nyan wajéb neusé. Nyan 17 boh keuturonan, kon tujoh boh keuturonan si Malik Mahmud. 17 boh keuturonan hana pat tapakék si Malik Mahmud nyan. Kon tujoh boh keuturonan syedara meutuwah. Nyan si Malik Mahmud nyan ureuëng jieb darah bansa Aceh. Beuna neusadari lé ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Ubena hareuta nyang ka abéh jipeusapat inoe jipeukaya keu pruet ma awaknyan. Meunan cit ada Abu Radak. Nyan Abu Radak keutua KPA kan? Nyan meulimpah jai hareuta jih nyan awaknyan. Nyoe lôn atô, ya, nyang ka kaya-kaya beuh. Malik Mahmud. Nyan raja khok-khok péng. Zaini Abdullah, cukôp jai sapo jipeusapat péng. Zakaria Zaman, cukôp jai sapo hareuta. Zakir. Nyan si Zakir, nyan si Muzakir Manaf. Nan droe asli Syahril. Nan abang jih Zakir. Nan ayah jih Manaf. Bék keudong peungeuet. Nyan kon si Muzakir Manaf nan jih, nan asli jih Syahril. Beuh, nyan Syahril nan jih. Nyan cukôp kaya-kaya awaknyan. Teungku Ni, Panglima Pasé. Nyan cukôp jai hareuta jih. Beuh, nyan peureute peusapat Darwis Jeunieb. Si Darwis Jeunieb péng cit dikeubah, i rumoh jih hana peureunah dikeubah péng bak péng. Nyan ubena péng trok bak péng kubu jipeusapat lé si Darwis Jeunieb. Nyan Darwis Jeunieb lawét nyoe jih hana lé diéh i rumoh. Ka jak éh keudeh bak kantô pulisi, bak kantô peunan Kapolres lé bék salah bak Tuhan. Ka keudeh jak éh hana tom éh lé i rumoh ideh Jeunieb. Nyan jih nyang banker jih rumoh. Hana jikeubah péng. Jadi, hai bansa Aceh, hai rakyat Aceh, meunyoe peureulée neujak rampok si Darwis Jeunieb, neujak laju u rumoh. Neujak laju hana peue-peue, rampok keudeh nyan péng ureuëng droeneuh nyan. Nyan péng yatim piatu, hak droeneuh, hak ureuëng droeneuh, hai bansa mulia. Hak ureuëng droeneuh. Beuna neusadari bacut kiban nyang ka jipeuhanco generasi Aceh lé ureuëng nyan. Lé peureute-peureute peungkhianat haram jadah nyang dalam anggota PA maupun anggota PNA. Nyan awaknyan peureute Yahudi mandum nyan, peureute dajeue, peungikot dajeue awaknyan. Jadi, meunyoe ureuëng droeneuh neubiarkan hai syedara meutuwah, mantong neutem bila meuseujih ureuëng partai nyan, bék neuharab ureuëng droeneuh akan bahagia udeb di nanggroe Aceh nyan. Kareuna Aceh nyan han jitem lé cok keumeurdekaan lé peungkhianat nyan. Kareuna awaknyan peungkhianat 1976 banmandum awaknyan. Nyan peureute nyang ka khianat sumpah Allah, peureute nyang ka khianat janji peujuangan. Tokoh-tokoh bansa Aceh diyue poh lé awaknyan. Ya nyang carông ulée diyue poh lé awak lé si Malik Mahmud. Nyan dikhianat, ditudoh macam bagoe. Maka pakon si Imran teuga that dibila jih, hai dibi solusi, hai dibi bukti. Nyan, hai dibi bukti lé si Imran nyan maupun jih dipeugah keu Doktor Husaini peungkhianat nyoe jih, maupun keu lôn nyang ditudoh lôn pancuri kaméng, lôn pancuri nyoe pancuri jih, namun hai dibi bukti syedara meutuwah. Nyan hana solusi. Meunyoe dari bukti, hana sama sekali dari jih. Hai dibi buktikan, ilôn kujeuet mat kitab suci Al-Quran, lôn kujeuet tueng ie seumbahyang, lôn kujeuet mat, lôn kujeuet meusumpah ateueh kitab suci Al-Quran. Meunyoe peue nyang ka lheueh ditudoh lé si Imran nyan. Hai dibi bukti syedara meutuwah nyang keunyan bak peukong maruah jih ureuëng zalém, bak peukong jih partai PA, Hah? Maka diteubar fitnah, diedit foto keu lôn meumacam bagoe. Nyan kon punca dari lôn nyan keu si Imran Pasé nyan, nyan si Imran bangai nyang ngeut mata sarok nyan ata akai budok nyan, até ka meurhok. Nyan keu si Imran Pasé nyan lôn peugah. Kon beurdasar dari lôn syedara meutuwah. Lôn hana lôn peureunah beulôn ba fitnah keu binatang nyan. Gohlom peureunah. Gohlom peureunah lôn turi jih. Nyan dikarenakan jih dicok foto lôn watée lôn peugöt video live ngon si Ema bék salah bak Tuhan. Nyan, jadi dicok foto lôn lé binatang nyan dijak post bak story jih, bak Facebook jih. Nyan dijak peugah keu lôn macam-macam. Jadi di saat lôn lawan, hah, ka dipeugah lôn teubar fitnah keu jih. Padahai aneuk bajeueng nyan nyang cok foto lôn beurdasarkan phon, aneuk bajeueng nyan nyang cue video lôn phon, aneuk bajeueng nyan nyang fitnah keu lôn phon, nyan si Imran mata sarok haram jadah. Ié kréh dukon nyan. Meunan cit ditudoh lôn dipeugah lôn, lôn ureuëng bagi leumbôi WA jih. Nauzubillahi min zalik, seudangkan watée phon lôn lakée leumbôi binatang nyan han dijeuet bi. Kiban cara lôn bagi leumbôi HP binatang nyan? Dikarenakan ditudoh lôn ka meugoe-goe lé binatang nyan nyang hana lôn peubuet, maka lôn bagi watée nyan sigoe leumbôi HP haram jadah mata sarok nyan, leumbôi WA binatang nyan. Kareuna ka jitudoh lôn ka beurkali-kali lé binatang nyan. Seubeutôi jih gohlom peureunah lôn bagikan leumbôi HP binatang haram jadah mata sarok nyan, si peuneubar fitnah. Peureuté anték-anték pang tibang nyang ka jeuet keu sarong gaki peunjajah jinoe. Gét that teuga jiteubar fitnah lé binatang nyan ateueh lôn. Nyoe seumoga video nyoe hai Meuran mata sarok, bék kah jak ancam ureuëng nyang bila-bila lôn. Jika teujadi sipeue-peue ateueh ureuëng bila lôn, ka ingat beuseb. Ka ingat beuseb. Nyoe lôn peugah haba leumbut, hana lôn teumeunak. Hana teuga lôn teumeunak, adak lôn teunak pih lôn teunak lam tuboh keu Iblih. Lam tuboh keu syaitan jai that keuh hai Imran Pasé. Teuga that ka pajoh péng hareuem. Teuga that ka pajoh hareuta aneuk yatim piatu keuh hai binatang. Nyan barosa kiban. Nyan barosa tanggai 22 nyan. Tanggai 22 na acara peurtemuan, peue peurtemuan jak kunjung kubu Teungku Abdullah Syafi'i, tanggai 23 peue tanggai 24. Meunan keuh, jak kunjung bupati. Bupati nyang meuninggai barosa, Bupati Bireuen nyan, ya. Tanggai 24, 25, 26 acara peue teuma nyan sinan nyan di Aceh Timu? Hah? Peue acara baroe? Peue acara? Alheuh nyan tanggai 27, 28 keudeh u Medan. Nyan peue acara? Acara peurtemuan ngon peunan, ngon keudutaan India kan? Malik Mahmud. Awak kah nyang mandum. Peue na ipakek kah Imran? Hah? Keu sibagoe mat-mat taih, tijik taih, ataupun keu sibagoe buka-buka pintoe anggota dewan mantong ikah. Alah, hai Meuran bangai, bangai that-that kah lagoe agam. Bék that ka seutôt, eh. Bék that ka seutôt nyan sonan nyan Hasan Sabon, nyang raya pruet ulée botak nyan, nyang badan ubé droe minyeuk, eh. Bék that ka seutôt.